بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас гьанир рачӀарал киназулго зиярат къабул гьабиги. ГӀезегӀан рикӀкӀадасаги рачӀун ратила. Цинги Аллагьас нухги дун тӀадруссунги щвайги. Аллагьас кив вугониги хьихьайги, цӀунайги. Дов бакълъугӀу десул гӀелищха вас МухӀаммад ГӀариф. Армиялде лъикӀаб бакӀалде щай ккезе гьечӀеб, кӀалъазе щай инчӀеб абураб мехалъ дос абун гьечӀищха? Аллагь гьечӀеб бакӀги букӀунарелъул, Аллагь вугеб бакӀалда квешги букӀунарелъул абун тун къванилаха жинцайин абун. Цинги Аллагьас хьихьайгиха кив вукӀаниги, Аллагь гьечӀеб бакӀ гьечӀелъул. Дун дова игьали гьебилъун вугеб заманаялъ дова ватана учитель, школалъул учитель вуго Мусаев Шарафуддин абун, цо хъвазарухъан ва писатель лъалев ватана гъов. Гъос бицана, дун бакълъухъа вугилан абураб мехалъ, Муслимил МухӀаммад вукӀана жинда цадахъ цӀалулев. Налачураги жиндир гӀемер лъалев ватиларо, бакълъадерида лъала. Гъосул лъимал щайилан ругилан цӀехана гъос. Цинги гӀемер бицана гъосул, гъов вукӀана жидер, цинги парторгищ абулеб, староста гӀадинав чи ана гъос. Студентазда гьоркьов староста гӀадинав чи вукӀана гъовха. Цинги гъосухъ букӀунаанила, даже студентазе кьезе цинги гӀарацгицин букӀунаанила гъосухъ, цинги бищун лъикӀун, цинги харжги букӀана гъосие, студентазе кьолеб жоха, мехалъ. Гъосила гьав коммунистазул гьав заманаялъ общежитиялда ругел чагӀиха, нижеда как базе малъулаанила, алхӀам малъулаанила. Цинги бакълъухъа кӀудияс кьунин абун гъос бачӀун букӀанила щивав студентасе цо-цо какикьамги, цо-цо гулгунги, парччиги. Гьанже как бачӀев чиясда квешаб цӀарги абун гьадин, семун гӀисинлъуналдегӀан вагъизеги вагъулаанила, хадуб контрольги гьабулаанила. Как барав рузманалде вачӀунев чиясе щибаб моцӀалъе 10-10 гъурущ бихьизабун букӀанила. Дов замана хӀисаб гьабеха, 10 гъурущ студентасе. Цинги, или гьединан бачӀараб жо буго нилъехъе гьаб исламха. Гьедин гьабулеб букӀуна цебе. Цинги гъоласе аварагасул заман бицин ккеларо, имамасул заман бицин ккеларо. Цинги халабиха, нилъер гӀумруялда вукӀарав чияс, цинги коммунистазул заманалъ студентазда гьоркьов как балеб бихьарав чи нахъе рехулев вукӀараб заманалъ гьабулеб букӀараб хӀалтӀи бихьизеха. Будун гури, дибир гури, цинги цо дагьаб гӀелмуялъул жо цӀаларав, цинги простой бусурманчиха. Бакълъухъа кӀудиясухъе щвараб мехалъ, тӀоцебе гӀелму цӀализе байбихьараб заман букӀана, кӀудияс абуна, гьаб гӀелмуялдасан мурад гӀамал гьаби бугелъулила. Гьаб гӀарабалъ гӀелму цӀализе кканани, цинги 5-ги 10-ги сон балелъулила. Цинги доб гӀарабалъ цӀалун бахъинегӀан течӀого, гӀажам цӀалейила цадахъго. ГӀабдулхӀамид афандияс абун бугила, Аллагь разилъаги магӀарулазул гӀалимзабаздаса, эз гӀажамалде бахъичӀеб гӀелмуго тун гьечӀеб. Цинги Умму Баян бугила, Бустан бугила, МигӀражул нажат бугила. Гьале ХӀансавал МухӀаммад главаяс бицана гъолха, гъомехалъ букӀараб къагӀида буго гъоб. Цинги гӀелму цӀалун бахъинегӀан течӀого, цадахъ гӀажам цӀалейила. Цинги гӀамал гьабизе буго, нилъер къоле гӀараб жо гьечӀелъул, гӀарабалъ цӀалун бахъиналда нилъедаго гӀамал гьабизе букӀине. Хадубги цо нухалъ ниж мугӀалимзабигун цадахъ ЧӀикӀаса кӀудиясухъе щвараб мехалъ, цинги гъора цадахъ рукӀана нижеда цадахъ кӀиго мугӀалим, цинги дов хадисав МухӀаммад Расулги ГӀариф МухӀаммадги, чӀахӀиял мугӀалимзабазда лъала гъов. Гъор рукӀана цадахъ рилълъун, гьал жакъа нилъеда кодор кигӀан бокьани ругел устарзабазул тӀахьал, гъо мехалъ нижехъ рукописал гуро рукӀинчӀо. Алха кӀудиясухъа, гьазухъа, досухъа щвараб, цинги цо-цо квералъ хъварал рукописал гуро рукӀинчӀо гьал чӀахӀиял чагӀазул тӀахьал нижехъ цӀалулелха. Гъол тӀахьал рахъизе Ленинградалде рахъизе инищали, гьикъизе рилълъун рукӀана гъол кӀиго цадахъ. Гъоз гьикъана кӀудиясул гъоха. КӀудияс абуна, валлагьила, дир лъимал, жиндие гӀилму къваригӀанани, къваригӀараб мехалъила, дагьаб букӀаниги гӀилмуги щванила, тӀахьал къваригӀанани, тӀахьалги щванила, малъизе чиги камичӀила, амма гӀамал гьабизе букӀун бугила гъари захӀматабилан къварилъахдана. КигӀан гӀилмуялда гӀамал гьабурав чи вукӀарав вукӀинчӀев, цинги гӀамал гьабизе букӀун бугила гъари захӀматаб жолев къварилъахдана. Цинги гьел тӀахьал щвечӀого хутӀиларила, жидехъа ЧӀикӀаса лъималги рукӀанила, дорецо рахъизе инейилан абуна гъосха. ИнчӀоха, инчӀониги рачӀин, бичӀчӀизабуна кӀудияс, цинги гъолдаса хадур гьале чвахун рачӀана тӀарикъаталъулги гьанихъ. Сундие дица гъоб бицунеб буго? ГӀамал гьабиялъул букӀинаха, гӀилму цӀалун течӀого, нилъеца гъолда гӀамал гьабизе букӀина. Цинги гьединлъидал гӀемерав чи вукӀуна, цинги гьаб магӀишаталда хадуб лъугьиналъ, цинги жиндир хъизан-лъимал хьихьичӀо ракӀун хутӀилел хӀинкъиялъ гуккун, гӀилмуялъул нухги тун, цинги я тӀадкъараб жо гьабичӀого, я гьабизе лъугьинчӀого, цинги магӀишат яшавалде дуниялалдеги вуссун. Кутакалда сурукъа жо букӀуна, чанго щугоги анцӀгоги соналъ гӀилмуги цӀалун, кӀочон тезе гъоб гӀилмуги тун, я малъичӀого, я цогидаб щибниги исламалъул хӀалтӀи, чанго батӀияб буго жакъа исламалъул хӀалтӀабиха. Щибниги дагӀваталъул хӀалтӀиги гьабичӀого, дуниялалде вуссун гӀенеккун чӀун. Цинги гьеб жо, гьев чиясда баракат гьечӀолъи бихьула. ГӀилму цӀализе байбихьараб заманаялъ, цинги ниж доресаб Ставропольалде хъарбуз бакӀаризе, цинги заработкалъ унеб къагӀида букӀана. Дой араб мехалъ, цинги доба цо авария ккун бох беккун букӀана. Цинги бохги беккун, гьеб щвараб мехалъ, ГӀабдулгъафур МухӀаммадица абуна, рахӀимагьуллагь, гьаб гӀилмуялъул нухда вукӀи чийила, гьабги тун цоги жоялде вуссун, гьесие гьеб данде битӀунарила. ГӀилмуги цӀаларав, гӀилмуялъул нухда инев чи, гьеб жоги тун, цоги жоялде, дуниялалде вуссун, гьесие гьеб данде битӀунарила. Баракат гьечӀолъи бихьулила гьесда. Цинги нужедаго чангоясда бихьунги батула гьебха. Цинги нилъее щвечӀого хутӀуларо, нилъее хъвараб ризкъи киса щунги, киса сабаб рекъезарунги. Цинги муфти кӀудияс абун рагӀун букӀана дида, бачӀине бугин замана, жиндие исламалъул хӀалтӀи гьабизе къваригӀун бугин абун чи вачӀунев, дуда малъизе хӀалтӀи гьечӀин абун нахъе витӀизе ккараб. Доб заман бачӀиналде тӀаде ккараб жо гьабе, гӀолохъаби. Цинги Аллагьас нужее тавфикъ гьабеги. Цинги цо хӀадис бихьун букӀана дида: «إن الرزق ليطلب العبد كما يطلبه أجله». Ризкъиялъ чи валагьулила хадуб лъугьун, гӀажалалъ, хвелалъ валагьулев гӀадин. Гьедин хадуб бачӀунеб ризкъи. Нилъ хвалдаса тутун рочӀунищ? РочӀуларо гури. Гьедин рочӀуларо нилъее хъвараб ризкъиялдаса нилъ. Цинги магӀишат гьабизеги бегьуларо, гьабизеги кколаро, лъимал хьихьизеги кколаро гуро дица абулеб. Ккола, магӀишатги гьабизе ккола, лъимал хьихьизе ккола, гъоло тӀалабги гьабизе ккола. Амма диналъул нухги тарун гуроха. Адам аварагасда абун бугила, гӀалайгьиссалам, вижараб мехалъ Аллагьас: «Адамин, гьале жинца дуе 1000 махщел кьолеб бугин. 1000 батӀияб махщел кьолеб бугин, дуца гьаб махщелги хӀалтӀизабун дуниял гьабе. Амма дуца диналдалъун дуниял тӀалаб гьабуге». Гьале гьаб махщелалдалъун тӀалаб гьабе дуниял. Цинги Аллагьас нилъ гьаругеги диналдалъун дуниял тӀалаб гьабулездаса, Аллагьас нужеда баракатги лъеги, киругоги цӀунизеги цӀунеги, цинги Аллагьас гьавулелъе кверги бакъаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.